Liꞈ kuiˬ ve sha liˇ cawˇ ve mehˍ. Lehˬ hk'a lo hk'a hk'a suhˍ te leh, OK, yaˇ nyi, a nyi a ciˉ teˇ hk'aw laˬ sheˍ a nyi dawˇ g'aˇ sheˍ leh, hkawˇ g'a leh hkawˇ ve, liꞈ hk'e yaˇ gaˇ ve a nyi, Yeˍsuˆ k'awꞈ te sheˍ awˬ lawn a nyi maˍ sheˍ sheˍ, nyi liˇ shiˍ sheˍ yaˇ leh, liꞈ bvuhꞈ taw teˇ hpaˍ, laiˉ taw laiˉ taw liˇ nyi shiˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ te sheˍ k'oˆ sheˍ, last week awˬ hk'aw lo Sunday htaˇ Yeˍsuˆ hkaoˍ jiˇ sheˍ le. Last week Sunday htaˇ yawˇ piˇ laˬ leh ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇmiˬ geh sheˍ mehˍ. Hk'e ve, Monday htaˇ g'awˬ hk'aoˍ k'ai sheˍ le yawˇ. Monday htaˇ g'awˬ, oˇ ve chaw liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a sheˍ, Monday htaˇ g'awˬ yawˇ Yeˍsuˆ te yawˇ ciˇ la ciˇ cawˇ haw Monday htaˇ lehˬ, Monday chi ve k'oˆ laˇ sheˍ leh, yawˇ a kuˇ ceh a hk'e k'oˆ sheˍ, Monday htaˇ mehˍ. Hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi la ciˇ cawˇ hk'e le, example teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ le leh, Monday htaˇ yawˇ a kuˇ ceh a hk'e mehˍ. Hk'e ve Tuesday htaˇ g'awˬ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ haꞈ tawˇ daˇ leh, Maˍriˆ yawˇ haꞈ kuˇ haꞈ na maˇ k'awꞈ ve sheˍ leh, yawˇ tcuhˉ hkeh lu leh shiˉ hk'a ve sheˍ. Tuesday htaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Wednesday htaˇ g'awˬ hk'oˆ ce sheˍ k'oˆ ve, yawˇ teˇ nyi ma kaꞈ maˇ te yawˇ chehˇ ve yoˬ. He rest all day on Wednesday. Lehˬ Wednesday a yawˇ teˇ nyi ma chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw a nyi le ngaˬ tawˇ ce Wednesday a bon lawˬ le te chehˇ sheˍ lawˬ. Ngaˬ chehˇ ve Wednesday htaˇ, Wednesday yawˇ shaw, a nyi le shaw leh, laˇ gaˇ teˇ hpaˍ haꞈ Wednesday a bon lawˬ sheˍ, a nyi te chehˇ mehˍ. Hk'e ve Thursday a g'awˬ yawˇ Passover, the Lord's Supper k'oˆ ve lehˬ, pawehˇ cawˬ caˇ sheˍ te ve, shiˍ pon mawˇ nyi a mehˍ. Hk'e ve shiˍ pon ngaˇ nyi a g'awˬ yawˇ a htoꞈ te ve le k'oˆ ve, yawˇ haꞈ shaˍ lo yuˬ ve k'ai leh, hkiˬ shaˍ sheˍ shiˍ pon ngaˇ nyi cawˬ yaw leh, trial five times to the high priest k'oˆ ve lehˬ, jawˇmawˇ iˍ sheˍ geh hk'aˬ ngaˇ pawˆ shiˍ ve leh yawˇ haꞈ oˇ ve hkiˬ shaˍ te, hkiˬ shaˍ sheˍ te ve yaˇ oˬ. Hk'e leh mawˇ teˇ nyi yawˇ haꞈ laˇ kaꞈ awˬ htaˇ lo htaꞈ shawˍ ve sheˍ. Friday a mehˍ. Leh Friday a htaꞈ hto ve leh, Friday haꞈ miˬ k'oˍ hk'oˆ ke ve yoˬ. Miˬ k'oˍ hk'oˆ ke ve Sunday lehˬ, oˇ ve Friday a ke leh Saturday a teˇ nyi ma cawˬ ve yoˬ. Leh Sunday haꞈ mvuhˇ naw miˬ shawˍ teˇ nyi a k'awꞈ te k'oˆ sheˍ, shehˍ nyi mehˍ yawˇ tuˍ po hk'aw lo cawˬ sheˍ. Friday haꞈ cawˬ sheˍ, Saturday a all day, Sunday haꞈ early morning lehˬ, naw miˬ shawˍ teˇ nyi a cawˬ sheˍ. Chi pa taw leh shehˍ nyi Yeˍsuˆ tuˍ po hk'aw lo chehˇ la leh yawˇ k'awꞈ te ve k'oˆ ve lehˬ, yaˇ nyi early morning naw miˬ shawˍ, mvuhˇ Hpiˍliˆ, mvuhˇ Hpiˍliˆ teˇ hawˬ, yawˇ k'awꞈ te a sheˍ, awˬ yanˇ haꞈ nyi hkawˇ leh hkawˇ a nyi dawˇ maw sheˍ g'a shiˍ ve yaˇ oˬ. Hk'e ve this week awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi haˉ kuˇ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ htiˇ yawˇ ve lehˬ, oˇ ve daꞈ sheˍ awˬ htiˇ hpehꞈ sheˍ lehˬ, teˇ nyi a htoꞈ nyiˇ nyi shehˍ nyi a htoꞈ te sheˍ leh, Sunday teˇ nyi haꞈ early morning yawˇ k'awꞈ te a sheˍ, yaˇ nyi k'awꞈ te sheˍ mehˍ. Hk'e ve k'awꞈ te piˇ sheˍ, yawˇ pa taw a nyi yawˇ k'awꞈ te sheˍ haꞈ ve dawˇ nawˇ leh, pawehˇ tuˬ chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ yaˇ oˬ. A ve le teˇ hpaˍ-oˬ, Easter k'oˆ sheˍ lehˬ, k'awꞈ te k'oˆ sheˍ, Middle East hpawˇ Yeˍsuˆ paw yuˬ neˇ sheˍ leh, Middle East hpawˇ paw cawˬ, Bethlehem mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ paw cawˬ leh, Middle East paw sheˍ Easter k'oˆ sheˍ, k'awꞈ te a sheˍ lehˬ, chi pa taw Easter k'oˆ sheˍ, a nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ shawˍ laˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Tawˇ hkawˇ liꞈ chi ve Easter lehˬ teˇ g'aˇ le, tawˇ hkawˇ chi ve haꞈ yehˇ maˇ g'a ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ mehˍ le. K'oˆ teˇ maˇ g'a yaˇ teˇ g'aˇ le. Naˆ teˇ maˬ teˇ lo shawˍ piˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'awꞈ te hawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ le shawˍ piˇ leh, yawˇ k'oˆ a sheˍ hk'a laˬ shehˍ nyi teˇ nyi g'a leh, yawˇ k'awꞈ te, chi pa taw Easter te sheˍ, celebration nyi te chehˇ sheˍ, shawˍ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Shawˍ piˇ leh k'awꞈ te sheˍ chaw teˇ g'aˇ le maˇ mawˬ jawˬ lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ mehˍ ve, ngaˬ a shaꞈ iˍ jaˇ leh maˇ mawˬ sheˍ naˍ, wehˆ awˬ nyi heˆ a k'oˆ a piˇ teˇ hpaˍ mawˬ sheˍ naˍ, ngaˬ dawˇ sheˍ, ngaˬ dawˇ sheˍ, maˇ mawˬ naˍ teˇ g'aˇ le lehˬ, hk'e ve nyi heˆ k'oˆ yaˇ oˬ, a htoꞈ te Laˍzaˍruˆ k'awꞈ te sheˍ, Laˍzaˍruˆ yawˇ kaˇ k'awꞈ meh k'awꞈ te maˇ g'a mehˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ k'ai leh, Laˍzaˍruˆ a hiˉ nawˬ ve chaw tuˍ po kuˬ sheˍ, Laˍzaˍruˆ tu la leh k'oˆ tuˬ a ca ca, Yeˍsuˆ a pa taw leh tu a yeˬ hk'e maˇ k'oˆ, Laˍzaˍruˆ yawˇ teˇ lehˬ a tu sheˍ maˇ tu hawˬ lehˬ, G'uiˬsha hiˉ nawˬ ve sheˍ. G'uiˬsha hiˉ nawˬ ve sheˍ. Easter leh k'oˆ ce lehˬ, ha leh jaˇ ce teˇ maˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ lehˬ, Easter chaw yaˇ ha leh ce, a nyi chaw mawˇ ha leh ce, chaw yaˇ ve yawˇ Easter hunting lehˬ, hkawˇ ce laˬ lehˬ, yuˬ ce lehˬ, ha leh ce mehˍ. Hk'e a nyi chaw mawˇ awˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ kawˆ te ce haꞈ, saˍ laꞈ beuꞈ ce liꞈ hkawˇ kaꞈ liꞈ hpu leh te ce a nyi ha leh ce yaˇ. Christmas htaˇ ve chaw yaˇ a nyi ha leh leh Yeˍsuˆ kawˆ k'aw ce leh pawehˇ leh jiˇ leh tiˉ tiˉ ce leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ laˇ shawˍ g'a ce, Santa Claus, a nyi ve miˇ hk'aw lo lehˬ coming to town k'oˆ ce liꞈ hkawˇ kaꞈ ce, hk'e ve laˇ shawˍ laˇ shawˍ g'a ce hk'e ha leh ce lehˬ, Easter leh the birth of Jesus Christ hk'a shuˍ a nyi ha leh ce yaˇ-oˬ. Pa taw leh, a nyi yaꞈ nyi ha leh jaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shu laˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ce leh ngaˬ dawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ha leh ce yaˇ. Paw leh maˇ kawˆ te leh k'oˆ ve nawˬ a meh bon yaˇ te laˬ ce, a viˉ a nyi teˇ pawˆ awˬ bon maˇ cawˬ mawˬ. Lehˬ a nyi ve Jawˇmawˇ a nyi ve G'uiˬsha paw leh teˇ pawˆ suh leh shehˍ nyi teˇ nyi kawˆ te pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ a meh awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ hk'a g'a ce leh leh g'a lehˬ, suh peˇ teˇ yanˇ htaˇ g'a kawˆ te tuˬ a nyi ce yaˇ-oˬ, a nyi nehˇ nawˬ ce yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ liˇ maˇ g'a suh. Nawˬ ve awˬ na e kawˆ te hk'a shuˍ nawˬ liˇ g'a kawˆ te ce, nawˬ ve Jawˇmawˇ kawˆ te hk'a shuˍ nawˬ liˇ g'a kawˆ te ce awˬ yanˇ gaˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ nyi a nyi awˬ yanˇ peˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi Yeˍsuˆ geh g'a kawˆ te tuˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ shu hpehꞈ yuˬ leh, laˇ kaˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ kaˍ lo awˬ mawˇ jaˇ, a nyi awˬ yanˇ liˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, ngeh shiˍ awˬ hk'aw lo, I like to be sharing with you just two things. Nyiˇ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ce yaˇ lehˬ, nyiˇ ceuˬ awˬ lawn maˍ gaˇ ce yaˇ. Awˬ lawn maˬ teˇ maˬ g'awˬ, the first one, he actually died. Yawˇ awˬ ceh maˇ suh ce. Mvuhˇ teˇ maˇ dawˇ g'a awˬ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ ceh maˇ suh ce mehˍ. Yawˇ ve awˬ caˉ teˇ hpaˍ suhˍ te ngaw liˇ maˇ cawˬ, cawˬ laˇ paˍ te ngaw liˇ, no cause at all. He actually died. No breath lehˬ, sha liˇ maˇ g'awˬ hpehꞈ ve yoˬ. Doctor leh sheriff teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh hk'e neˇ kuˬ g'awˬ hpehꞈ yoˬ lehˬ, yawˇ awˬ ceh maˇ suh ce yaˇ-oˬ. Yehˇ hk'e neˇ chaꞈ g'awˬ piˇ yaˇ, yawˇ awˬ ceh maˇ investigate te g'awˬ piˇ yaˇ lehˬ, sheriff paˍ doctor teˇ hpaˍ liˇ yawˇ actually died lehˬ, completely died, 100% died lehˬ, no pulse, no breath lehˬ, hk'e ve yawˇ awˬ ceh maˇ suh ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ dawˇ gaˇ ce, he resurrected real lehˬ, yawˇ awˬ ceh maˇ kawˆ te piˇ ce, awˬ ceh maˇ suh leh awˬ ceh maˇ kawˆ te ce. Chi ve nyiˇ maˬ haꞈ dawˇ gaˇ ce yaˇ. A meh miˇ kiˇ chi htaˇ lo a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ leh maˇ heˆ ce lehˬ, teˇ pehˍ Hkriꞈ yaˇ le awˬ lawn awˬ ceh maˇ suh ce laˇ, mehˍ leh awˬ ceh maˇ kawˆ te ce leh k'oˆ ve, 22 maˬ haꞈ i heh suhˍ shaiˍ chehˇ-oˬ mehˍ. I heh dawˇ kaꞈ chehˇ-oˬ. Chi k'oˆ ce, these two things, two issues, the people today have doubts, have skeptical. I heh dawˇ suhˍ shaiˍ chehˇ ce mehˍ. Hk'e ve yaꞈ miˇ yaˇ nyi a nyi miˇ chehˇ ce awˬ hk'aw lo, g'awˬ suhˍ shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ nyi heh laˇ leh, liꞈ hkawˇ liˇ kaꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ kawˆ te leh k'oˆ ce, awˬ ceh maˇ kawˆ te leh k'oˆ kaꞈ heˆ pa taw leh, a nyi-oˬ lehˬ Yeˍsuˆ kawˆ te ce yonˍ ce yaˇ, a nyi dawˇ kaꞈ ce, a nyi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. So therefore I will prove to you according to the scriptures. Yaꞈ nyi ngaˬ nyi heh prove te maˍ laˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ ceh maˇ suh ce k'oˆ ce haꞈ prove te maˍ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Laˬ htaˇ yuˬ leh maˍ gaˇ ce yaˇ-oˬ. He was died 100%, no doubt about it, and he was resurrected real. Yawˇ lehˬ awˬ ceh maˇ 100% suh mehˍ leh, 100% yawˇ kawˆ te a ce awˬ hk'aw lo a nyi g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ. I will prove to you that Jesus died, no pulse, no breath. Awˬ ceh maˇ suh ce, awˬ hkuˇ caˇ liˇ maˇ geuˆ, sha liˇ maˇ g'awˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hallelujah. Let's walk into the scripture together. A nyi liꞈ hpu a g'awˬ leh teˇ geh dawˇ ngaw k'ai gaˇ ce yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ 27 maˬ, Matthew chapter 21, no, 27. Matthew chapter 27, verse 51. 27 maˬ leh 51 maˬ hk'aw k'oˆ ce, Yeˍsuˆ yawˇ sha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve hpa kuˬ laˬ ce mehˍ. Lehˬ, the curtain k'oˆ ce, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ laˬ ce, hpa piˇ nu le awˬ hk'aw jiˬ hkuˇ hk'a ve ce. Nawˬ ceˇ tcuh nuˇ ce ve liꞈ tcuh nuˇ leh, g'a nuˇ taˉ lo maˬ hk'e maˇ hkawˇ, hkuˆ yawˇ ve hpa kuˬ laˬ ce, naˬ tuˬ lo mawˇ lo awˬ na awˬ na tuˬ leh saiˉ maˇ nawˬ Hk'oˆ hkanˍ ve teˇ teˇ g'aˇ sha leh, a shu teˇ ceuˬ le ce ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ mehˍ. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ yawˇ suh piˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ chaw teˇ g'aˇ le le bon lawˬ leh Yeˍsuˆ geh gaˇ sheˍ, bon lawˬ leh yawˇ venˇbaˆ hpehˇ a sheˍ, awˬ kaˍ leh hpa kuˬ chi maˇ cawˬ a k'oˆ sheˍ. Awˬ k'o htaˇ g'awˬ Roˉmaꞈ hk'a tawˇ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ geh ka leh bon lawˬ sheˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ gaˇ ve hk'oˆ yawˇ awˬ hk'aw leh hk'aw lo laˇ leh bon lawˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ suh hk'aˇ nawˬ uˉ hkeh tuˬ maˇ loˍ a. Individual, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ geh lo gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ leh yawˇ htaꞈ bon lawˬ ve sheˍ, hk'oˆ hk'aˬ leh lehˬ, kneel down te leh bon lawˬ sheˍ. Nyi a shu naˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh bon lawˬ leh venˇbaˆ ponˬ ve gaˇ ve nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh g'a te sheˍ lehˬ, individual nawˬ ponˬ gaˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ teˇ g'aˇ le te leh maˇ cawˬ hpehꞈ ve chaw. Nawˬ yawˇ nawˬ awˬ pon suh ve pa taw leh, awˬ heˆ uiˍ teˇ maˇ maˍ laˬ ve ceˇ, hpa k'oˍ sheˍ hk'oˆ hk'aˬ ve sheˍ ceˇ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ yawˇ suh a te sheˍ awˬ hk'aw lo, the earth shook k'oˆ ve mehˍ. A ciˉ ve Maꞈhtehˍ teˇ shaˉ suhˍ ma leh 51 ma k'o, miˬ chi ve le hiˉ ceˇ. Oˇ miˬ ce lehˬ, earthquake te sheˍ lehˬ, earthquake te teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hawˉ meh le awˬ k'oˍ ji hkuˇ hk'a e ceˇ. Maꞈhtehˍ teˇ shaˉ suhˍ ma leh 51 ma awˬ hk'aw lo awˬ k'ai ngawˬ cawˬ laˬ ve law leh, the earth shook, the rock split apart k'oˆ ve yoˬ. Miˬ le chi hiˉ jaˇ leh hawˉ meh le awˬ k'oˍ ji hkuˇ hk'a e ceˇ lehˬ, hk'e ve chi ve htaꞈ laꞈ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ le ca te te maˇ g'a-oˬ. Miˬ chi ve lo hiˉ ce ce le, G'uiˬsha mehˆ ve te maˇ g'a. Hk'e ve hawˉ meh awˬ k'oˍ ji hkuˇ hk'a ce, hk'e tsuhˇ maˇ yuˬ leh htawˇ a htoꞈ ma te le hawˉ meh awˬ hk'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha te mehˆ ve, G'uiˬsha yawˇ laꞈ htaꞈ maˇ a shaˍ yawˇ Yeˍsuˆ awˬ ceh maˇ suh sheˍ. Hk'e ve, Maꞈhtehˍ teˇ shaˉ suhˍ ma 52 ma leh 53 leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, the grave broke open and many God's people died were raised to life. 52 ma te leh 53 leh awˬ hk'aw ngawˬ ve, toˍ hpaw liˇ, Yeˍsuˆ yawˇ suh te awˬ hk'aw lo toˍ hpaw liˇ laiˉ maˇ hpaw hk'a e k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh nyi awˬ ngawˬ k'oˆ laˬ awˬ liˇ hpaw hk'aw lo lehˬ, Maꞈhtehˍ teˇ shaˉ suhˍ ma 52 ma te leh 53 leh k'oˆ ve, toˍ hpaw laiˉ maˇ hkuˇ hk'a ve ce k'oˆ ve, g'aˇ miˬ shaw hpaw ve ce. A meh a nyi chehˇ ve, cemetery ma ve toˍ hpaw laiˉ maˇ hpaw ve ce lehˬ, flip up te lehˬ, open, roll up, yawˇ hk'aˇ k'oˆ meh hpaw ve ce. Awˬ lawn ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ te taw mehˆ leh hpaw laˬ ce maˇ te sheˍ hk'e le, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ te paˇ hk'aˇ nawˬ chaw ma lo ve g'aˇ miˬ hk'a hpaw laˬ ce, toˍ hpaw hk'a hpaw leh leh k'awꞈ te ce mehˍ. Anˇ jaˇ leh a meh a nu awˬ co a hk'e te ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ tawˆ leh teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ a meh G'uiˬsha lo. Hk'e le meh teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˍ hpaw liˇ laiˉ maˇ G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ. G'uiˬsha maˇ yonˍ leh toˍ hpaw ve maˇ hpaw haw lehˬ, G'uiˬsha yonˍ laˬ ce, laꞈ hk'aˇ hk'e le cawˇ tuˬ a meh a meh yaˇ nyi Yeˍsuˆ awˬ ceh maˇ k'awꞈ te a hk'e na g'a tawˆ k'o, toˍ hpaw laiˉ maˇ hpaw ve ce. Hpaw leh Yeˍsuˆ k'awꞈ te paˇ hk'aˇ nawˬ, yehˇ liˇ hpaw leh tawˇ leh k'awꞈ te leh, miˇ hk'aw lo ca kaˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ daꞈ leh yehˇ liˇ anˇ jaˇ ve ce. Toˍ hpaw liˇ hpaw hk'aw hk'e ne bawˆ laˬ chaw. Ngaˬ a ca sha na lehˬ, a ca sha-oˬ, maˇ lo toˍ hpaw hk'aw lo k'awꞈ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ taˉ leh chaw yaˇ geh a sha te ce laˇ, leh k'oˆ leh mehˆ leh mvuhˇ lo maˇ hpaw leh taˉ ve hk'e k'oˆ ve, a ca sha le lehˬ, hpaw piˇ leh, miˇ teˇ kaˇ teˇ kaˇ lo kaꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ geh kaꞈ leh, awˬ teˇ geh caˇ naˆ hoˉ te daꞈ leh chaw hk'a pehꞈ vaˇ witness cawˬ yaw lehˬ, leh k'oˆ leh ngaˬ le k'awꞈ k'oˆ daꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ shiˍ sheh tawˍ daꞈ leh awˬ lawn chi ve htaꞈ bon maˍ daꞈ cawˬ law. Yawˇ haꞈ sheh tawˍ daꞈ leh, hk'e ve liꞈ hpu hk'aw, liꞈ hpu hk'aw liˇ hk'e k'oˆ laˇ shaˍ. Yawˇ hpaw leh mvuhˇ naw ma taˉ hpaw leh chaw yaˇ geh k'awꞈ chehˇ ve a sha k'awꞈ te ce mehˍ. Anˇ jaˇ lehˬ, chi ve ngawˬ ve a nyi maˇ suh law mehˍ. A nyi suh ve teˇ yanˇ htaˇ toˍ hpaw hk'aw te htawˇ teˇ duˬ nehˬ leh chehˇ ve shaˍ. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ toˍ hpaw hpaw leh a nyi tawˇ tuˬ lo awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Real lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ sheˍ leh leuˉ ve liꞈ hpu chi ve a yonˍ leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ lehˬ, number one position awˬ hk'aw chehˇ yaˇ ve Yeˍsuˆ geh g'a k'ai tuˬ a haˉ leuˉ paw sheh chehˇ laˬ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ te chehˇ a nyi miˬ guiˬ chaw yaˇ g'a yonˍ law ceˇ. Yeˍsuˆ suh awˬ ngawˬ a htoꞈ a htoꞈ liˇ yonˍ hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ te sheˍ mehˍ leh k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo te chehˇ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ te awˬ ceuˬ mehˍ. Suh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ve Yeˍsuˆ awˬ ceuˬ maˇ suh piˇ le, yawˇ k'awꞈ te sheˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve le g'a yonˍ law ceˇ. Hk'e k'oˆ laˇ yaˇ-oˬ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw hk'a pehꞈ vaˇ ve Yeˍsuˆ yuˬ ve k'awꞈ te ceˇ. Hk'e ve Maꞈhtehˍ teˇ shaˉ suhˍ ma leh 50 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Jesus gave, cried loud and gave last breath k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ suh teˇ yanˇ htaˇ haˉ ceh nu k'oˆ haw leh awˬ miˇ lehˬ shaˍ cheˇ sheˍ k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ, Eˇliˇ, Eˇliˇ lehˬ, Aˍbaˍsaˍtaˍniˆ lehˬ, lehˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ haw ve ceˇ. A pa a htoꞈ te leh ngaˬ chiˇ baˬ le lehˬ k'oˆ leh awˬ miˇ lehˬ k'oˆ haw laˬ leh yawˇ suh